Хисеплӗ куракансем, эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова. 2015 тата 2017 ҫулта Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ чӑваш литературин 20-мӗш ӗмӗрти историне туллин пухса икӗ томран тӑракан монографи кӑларчӗ. Вӗсене нумай пулмасть Чӑваш патшалӑх премине илме тӑратрӗҫ. Ҫавӑнпа та сумлӑ профессорсемпе сумлӑ ученӑйсем ҫавра сӗтеле пухӑнчӗҫ. Пухӑннисем ҫак литература, ҫак историре политика сӗмӗ ҫуккине тата идеологи сӗмӗ ҫуккине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та литературӑна объективлӑ пӑхса тухнине палӑртрӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, чӑваш литературинче Дедушкинпа Хлебников хыҫҫӑн чӑваш литературине ун пекех туллин тишкерни пулманччӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак коллектив чӑваш литературине туллин тишкернӗшӗн питӗ савӑнатпӑр. Сире вӗсемпе пирӗнпе пӗрлех ҫавра сӗтелте каланӑ шухӑшсене пӑхса илме сӗнетпӗр. Забарха тархашнӑ икӗ томпа кӗнеке кӑларнӑ. 15-мӗш ҫулта пӗрремӗш томӗ, 17-мӗш ҫулта. Эсир пӗрремӗш томӗн редакторӗ, но эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх пӗтӗм кӗнекен концепцин редакторӗ те, авторӗ те эсир пуль-ха ӗнтӗ. Мӗне тӗпе хунӑ ҫак икӗ томлӑ кӗнекене ҫырнӑ чухне эсир? 2009-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр концепцине ҫырма. Малтан те ытти сыпӑкӗсене ҫыриччен концепци ҫырмалла. Мӗншӗн мӗнле каласӑн те, мӗн ҫинчен ҫырмаллине ҫырас пулать-ҫке. Вара эпӗ те хам тӗрӗссипе каласан эпир икке пайланнӑччӗ. Георгиевич иккӗмӗш том валли ҫырать, эп пӗрремӗш том валли ҫырап тесе. Анчах та ӗнтӗ пӗрле шухӑшласа ҫавӑн пек тӑватпӑр тесе. Эпӗ ӗнтӗ туса ҫитертӗм ҫак пӗрремӗш томӑн пайӗн концепцине. Ну, Георгиевичӑн уйрӑм статьясем пурччӗ, анчах та вӑл уйрӑм концепци пек мар, уйрӑм статья пек кӑна пичетлерӗ вӑл. Ҫавӑнпа вӑл тӗрӗссипе каласан, эп унта ытлашши Алӑхуман да редактор урӑх ҫын та Федоров пулмаллаччӗ, шел пулин те унта урӑх ҫын пулчӗ те. Вара эп хамӑн домпа кӑна ларнӑ тӗрӗссипе каласан. Тепӗр домра унта мӗн ҫӑрӑлнине кӑна пӗлеп, но унта ытлашши сӑмсана чикмен. Чи лайӑх пӗлтерӗшӗ вӑл ытти халӑхсен литература историйӗнче ҫук япала. Эпир чӑваш литературине контекстра пӑхатпӑр. Регион контекстӗнче. Унтан уйрӑм писатель портретне ҫыратпӑр пулсассӑн пӗтӗм литература контекстӗнче хӑйне хӑй ҫак писатель ҫинчен мар, ытти ҫыравҫӑсемпе танлаштарсан мӗнле вырӑнта тӑрать вӑл? Ҫапла пулсан яланах контекст, контекст, контекст. Ҫавӑн пек пулнӑ пек клубра. Унтан политика, идеологи контексчӗ те, эстетика контексчӗ те, философи контексчӗ те тата ытти мӗнле контекстсем тума пултараҫҫӗ, эпир ҫавсене чылайӑшне тума тӑрӑшрӑмӑр, вӑй ҫитнӗ таран. Анчах та шел пулин те пирӗн философсем ӗҫлемест чӑваш философийӗпе, историксем ӗҫлемеҫҫӗ конкретлӑ, ҫӗнӗлле ҫав каларӗҫ ҫирӗммӗш-вӑтӑрмӗш ҫулсемпе мӗнле пулнӑ пирки. Ҫавӑнпа пирӗн ҫав вӑхӑтрах литературовед пулнисӗр пуҫне тата историк ӗҫне те тума тиврӗ, эстетиксен ӗҫне те тума тиврӗ тата ыттине те, философсен ӗҫне те. Вот ҫавӑн пек йывӑрлӑх пулчӗ, анчах та эпир вот паян каларӗҫ, лайӑхах мӗн туса тухнӑ, ҫӑрӑлса тухнӑ тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та хальхи паянхи куҫпа пӑхни вӑл лайӑх. Тепӗр утӑм турмӑр, кайран тепӗр утӑм тӑватпӑр. Литература шухӑшлавӗ кӑна мар унта, литература аталанӑвӗ кӑна мар. Унта пӗтӗмпех унта тен ыйтӑвӗсене хускатнӑ, чӑваш тӗнче курӑмне те мӗнле улшӑнса пынӑ. Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче мӗнле пулнӑ, ҫирӗммӗш вӑтӑрмӗш ҫулсенче чи интереслӗ тапхӑр маршрутпа. Вот ҫав тавлашуллӑ, хирӗҫӳллӗ, хӑш-пӗр чухне унта хирӗҫӳллӗ ҫыравҫӑсем Тарас Кириллов, Иван Юркин тейӗпӗр вӗсем пӗр-пӗрне хирӗҫлесе. Анчах та пурпӗрех ҫав пӗтӗмӗшле наци литературине кунта та, унтан та, сулахай енчен те, сылтӑм енчен те ҫавӑн пек хутшӑннӑ тӗрлӗ ҫынсем. Вот вӑл маршрутпа кунта хӑйне евӗрлӗ философи, шухӑшлав никӗсӗ пур ҫак пысӑк ӗҫӗн. Паллах, ӗнтӗ унта ҫӗнӗ ыйтусем те ҫуратать вӑл. Вот ман шутпа, тен, унта модернизм пирӗн Чӑваш литературинче шутпа, ман шутпа кунта пулман та нихҫан та вӑл. Ну, кӑштах йӗресем унта, видимӗсем пулнӑ. Ҫеҫпӗлӗн унта, ҫамрӑк Хусанкайӑн, Митан ҫирӗммӗш ҫулсенче, ну, вӑл ун пекех. юхӑм пек аталансах кайман пирӗн патра. Ну, вӑл юрӗ, ку вӑл мен малалла шухӑшламалли мен ҫавӑн пек самантсем. Ну, Турра шӗкӗр, вот халь пӗр 21-мӗш ӗмӗрте уж 19 ҫул пурӑнатпӑр. Вот тин ҫеҫ мен ҫавӑн пек 20-мӗш ӗмӗр литературине тишкерекен паха тӗплӗ тунӑ ӗҫ тухнӑ. Тата вӑл нумай ҫул хушши пирӗн пӗр 50 яхӑн ҫул вообще пулман ун пек менсем. Пӗтӗмӗшле ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳллӗ тишкерӳсем, чӑваш литератури историйӗсем. Но чӑваш литератури яланах вӑл халӑхӑн мӗнле каламалла сасси, унӑн курӑмне кӑтартать вӑл, туйӑмне кӑтартать, лару-тӑрӑвне кӑтартакан япала. Пӗтӗмлетсе ҫавна хак парса уйрӑм ҫыравҫӑсене, поэтсене ун пек ӗҫ пулман. Так уйрӑм, унта, кунта уйрӑм ҫынсене ун пирки, вӗсем пирки ҫырнӑ, паллах ӗнтӗ, но пӗтӗмӗшле пулман. Кунта, паллах, ҫак Виталий Григорьевич ертсе пынипе тӗпчевҫӗсен ушкӑнне каламалла ӗнтӗ. Вӗсем, ну, мӗнле каламалла, ытлашши вӑхӑта илмесӗр кӗске вӑхӑтрах ҫав пек ӗҫ хатӗрлеме пултарнӑ. Ну, куна Георгиевич Иосифович Федорова та асӑнмалла. Вӑл те хутшӑннӑ малтанхи тапхӑрта ҫав концепцине хатӗрленӗ чухне, ҫак историк концепцине хатӗрленӗ чухне вӑл та хутшӑннӑ. Ну, шел пулин вӑл кунта он пур, кӑштах ҫырни, ну, тулли вӑйпа хутшӑнман. Ман хамӑн шухӑшсем пур унта Митта Ваҫлей пирки те, Юрий Скворцов пирки те. Унта эп килӗшни, килӗшменни вӑл ниме те пӗлтермест. Вӑл ман хамӑн эп хам ӑсне кӑшт хурап тейӗпӗр унта. Вӗсем пирки хӑй вӑхӑтӗнче ҫырнӑ, тӗпченӗ ятарласа. Ну, кунта вӑл ман шутпа йӗрке те пала. Кунта эпир ҫавӑн пек чикӗсем лартма пултараймастӑр. Вот куна ун пек хакламалла анчах. Вот урӑхла хаклама май ҫук. Ман шутпа кашни вулакан та ун хӑйӗн мӗн прави пур унта. Ҫак писателе вӑл вӑл ҫав пек ӑнланать калпа. Ун ун пек япаласене юратать. Ыттисене урӑххисене тен юратмасть вӑл. Вӗсем килӗшмеҫҫӗ вӗсем. Ку вӑл йӗркелле пулать, ҫав пек пулмалла. Пин ҫуллӑх тытӑнсан ҫакӑн пек кӗнеке кирлӗлӗхӗ пурне те паллӑччӗ. Халӗ пӗр кӗтетпӗр хӑюллӑ ҫынсен ушкӑнне. Ӗҫӗ питӗ нумай. Хӑюллӑ ҫынсем тупӑнчӗҫ, кӗнеке ҫырса пачӗҫ. Ҫак кӗнеке патшалӑх премине ма тивӗҫни ҫавӑн пек каласшӑн эп. Вот пек танлаштару. Конструкторсен бюровӗ ахаль самолет тӑвакан ӗҫпе тӑрмашать. Ну, ахаль моторлӑ винтлӑ самолет. Вара вӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, шутлаҫҫӗ, атя тӑватпӑр реактивлӑ стратеги, стратегиллӗ бомбардировщик. Туса хураҫ. И самолечӗ вӗҫет. Вот ҫавна танлаштарап ҫак кӗнекене. Ачасене ӗҫӗ питӗ пысӑк. Пысӑк ӗҫ, паллах, чӑваш кӗнекизацине те тревогӑпа ӗҫлеттерет. Пирӗн те тӑрӑшма тивет, унта чупса ҫӳресе ӗҫлеттерет ун пек япала. Ну, тепӗр япала каласшӑн ӗнтӗ. Тавлашусем пулаҫ ӗнтӗ, вӑл литература тӗпчевӗ, литературоведени вӑл суд ларӑвӗн протоколӗ мар. Унта приговор окончательный, обжаловать не подлежит. Кунта уҫӑ калаҫу, малалла лашапӑр тет, чӗнет ҫавӑн пек. Ну, ман шутпа кӗнеке воспринимение тивӗҫлӗ. Мана истори тӗлӗшӗнчен ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туни питӗ савӑнтарчӗ. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ. Ман наука тӗллевӗ ӗҫсем пурте эстетикӑпа, искусствӑн философипе явӑҫса тӑраҫҫӗ. Вот тӗпчев ӗҫӗсем те, халӑх эстетикине тӗпчес енӗпе те. Вот ман эпӗ хоть темӗнле япалана та вот каждый хӑйӗн майлӑ-ҫке курать. Вот спектакль куратпӑр-и, ҫӗнӗ повесть вуласа тухатпӑр-и, эп эстетик куҫӗпе пӑхма тӑрӑшатӑп. Ҫанта мӗнле? Вот ҫак кӗнекере мана питӗ килӗшрӗ. Ҫак хӑш тапхӑрта мӗнле эстетикӑллӑ туртӑмсем пур, ҫавсене шута илсе ҫырса пынӑ ҫанта. Мана вӑл килӗшрӗ. Мана килӗшрӗ. Ку енӗпе пысӑк плюс лартатпӑр ӗнтӗ хам енчен, хам енчен. Унтан хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене уҫӑмлӑн уҫса панине куртӑм. Вот эсир халь Вот кӑҫта илтмесен более Яковлев халалӗ, Яковлев ҫамбек, Яковлев халалӗ, Яковлев ҫамбек хушса хӑварнӑ. Но пултӑр-ха. Ҫак кӗнекере питӗ лайӑх уҫса панӑ. Мӗнле майпа майлашӑнса тухнӑ ҫак халал? Вот. Кам ҫырма пултарнӑ? Унта халаллӑ политика тӑрӑшӗнчен пур. Унтан халӑха панӑ халал пур. Ҫавсене ҫак кӗнекере питӗ ӗненӳллӗ уҫса панӑ. Вот. Тепӗр чухне улталанатпӑр эпир. Вот ҫыннӑн ну, ҫав пек пур туртӑм психологи тӗлӗшӗнчен. Ун улталанас килет. Вот эпир Яковлев тепӗр те сразу тӳрех эпир кӗрсе капӑр ун халалӗ ҫине. Но халал тенӗ вӑл вун пӗр халал ӗнтӗ вӑл. Вӑл унта ҫулне совет тапхӑрӗнчи вӑхӑта лартнӑ пулсассӑн та ун чухне республика та пур, правительство та пур, халӑхӑн пуласлӑхӗ курӑнса тӑрать. Халалта унта халӑха шанни, калӑпӑр, хӑй пуласлӑхӗ пирки вӑл хӑй те мӗн те пулсан тума пултарни вӑл шухӑшсем та ҫук. Ҫавӑнпа калатӑп, вӑл ученхи халал. Паян пурнӑҫ урӑхла тӗллевсем кӑларса тӑратать, паянхи урӑх тӗллевсем. Ҫавӑнпа та каланипе ҫеҫ ҫырлахмалла мар, Уласа пӑхӑр, мӗнле ҫуралнӑ ҫак япала, ӑна та уҫса панӑ. Мана питӗ килӗшрӗ ҫак япала. Вот. Унтан, унтан халӑх эстетикине манман. Вот тут Аднар Петрович калар-ха Павлов ҫинчен, Павлов ҫинчен. Вот Павлова эпир ӑна пӗр 30 ҫул каялла каларӑмӑр чӑвашӑн этноэстетикине пуҫарса яраканӗ тесе, халӑхӑн эстетикине тӗпчекенӗ тесе ӗнтӗ каларӑмӑр. Эпир этноэстетика сӑмаха наукӑна кӗртрӗмӗр хамӑр чӑвашсем. Вот ҫавӑнпа вара ҫак япалана та манса хӑварман. Питӗ мана килӗшрӗ, мана килӗшрӗ. Вот чӑнах та пӗрремӗш тапхӑрӗ питӗ лайӑх, тӗплӗ ҫутатса панӑ. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ун чухне ҫыннисем пит нумаях пулман. Тишкермелли материал те пуян пулман унта малтанхи тапхӑрта. Ҫавӑнпа вӗсем тӗплӗнрех пулса тухнӑ. Ну вот халь тепӗр тапхӑр пуҫланать. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул Сэм. Демократи тапхӑрӗ. Ҫак чи йывӑр тапхӑр халь литературоведсемшӗн. Учин соцреализмлӑ япаласене тишкерсе тухмалли стандарт пулнӑ вӗсен. Вӗсене вӗрентнӗ институтра, аспирантурӑра, академисенче вӗсене вӗрентнӗ. Вот социализм, эсир ҫавсене тӗпчекен литературоведсем. А 90-мӗш ҫул хыҫҫӑн мӗн пуҫланать? Вот унта пач урӑхла куҫпа пӑхма тивет. Унта геройсем урӑхла, идеалсем урӑхла. Унта Ехрем хуҫа та лайӑх сӑнар. Ученина каланӑ, ун пек, кун пек, вот эксплуататор, уни-куни. А кунта Ехрем хуҫана панӑ лайӑх чӑваш ӗҫчен, чӑваш паянхи мӗнле пулмаллине кӑтартакан Ехрем хуҫа вӑл. Вот унтан Чечня пирки мӗнле шутланӑ, Афган пирки мӗнле шутлаҫҫӗ, ӑҫта пирӗн чӑвашсем пуҫне хунисем ҫӗнӗлле вӗҫ унтан, унтан ӗҫчен чӑвашсем, ҫӗнӗ чӑвашсем, ҫӗнӗ чӑвашсем, вӗсем ҫӗнӗ сӑмах урӑхла пӑхас пулать. Купас урӑхла пӑхас пулать. Вот кунта вара ҫавӑн пек хальхи вӑхӑтра шучӗ нумай ҫыракансем, шучӗ. А тишкерме тивӗҫлисем нумай мар. Чи малтанах ҫак пӗрремӗш томпа иккӗмӗш том хушшинчи ҫак структура уйрӑмлӑхӗсем ӗнтӗ вот Татьяна Петрович унта малтанласа чӑнах та темле идея, темле туртӑмсемпе пайланнӑ мӗнсене структура, ну, структура тунӑ кӗнекене иккӗмӗшӗнче ӗнтӗ проза драматурги ӗнтӗ критика мӗн ӗнтӗ структура енчен вӗсем иккӗшӗ ну раснарах пӗртак пулса тухнӑ. Томра чӑнах та ҫав мӗнсене пани питӗ мӗнле каламалла ӑна ну, броский, яркий ҫан пек вот период поиска национальной идеи текен эпоха ӗнтӗ кайран ҫав канонированного соцреализма тени тӳрех ҫан пек темле ну, калӑпласа пӗтӗм саманана ну, Мӗнле каламалла, литературӑна хакласа кӑтартать ӗнтӗ пирӗн. Ман шутпа ҫак пӗрремӗш томӗнче уйрӑмах каланӑ пайланисем пирӗн литературоведени кунта ӗнтӗ вӑл литературоведенирен тухнӑ. Кунта вӑл пӗтӗм гуманитарный наукин ҫитӗнӗвӗ маншӑн ҫак монографи. Мӗншӗн тесен ку чӑнах та междисциплинарный, интердисциплинарный тӗпчев тес пулать кӑна. Мӗншӗн тесен вот пӗлмес тенӗ йӑнӑшатӑп, йӑлт пӗлсе пӗтереймес эп тӗпчевҫӗ мар. Пир историксем те ҫирӗммӗш ӗмӗре ҫавӑн пек тӳрех ӑнланса илмелле хак паман-ха паян. Ҫырса кӑтартман. Вот ҫак литературоведсем ҫав ӗҫе турӗҫ. Пирӗн паянхи кун та чӑваш халӑхӗн, чӑваш республикин ҫав пек пӗтӗмӗшле вот целостный взгляд текенни пирӗн историне ҫук пирӗн историксен. Вӗсем нумайӑн ҫыраҫҫӗ вӗсем тумле вӗтӗ япаласем нумай вӗсен. Ун пек, кун пек темскер анчах та халь туха пуҫларӗ-ха темиҫе пӗр-икӗ том анчах та пӗтӗмӗшле ҫакӑн пек вот ҫак литературоведени панӑ пек ҫук ӗнтӗ. Ну, музыкӑра пулчӗ пӗр Михаил Григорьевич кӗнеки, вот, вот истоков от зарождения, вот ҫавӑн пек музыкӑра пулчӗ пирӗн. Тен, ытти искусство пур-ши ытти мӗнсенче пӗлмест. Музыкӑра пулчӗ пирӗн, халь литературоведенире пур ӗнтӗ. Ну, литература пирки калас пулсассӑн, кунта история чувашской литературы 20 века тенӗ, ну, ман шутпа, был вообще история чувашской литературы тес пулать. Мӗншӗн тесен, Кунта Яковлевӑн мӗнӗсем те пӗтӗм малтанхи вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти литературӑна эпир литература тетпӗр, паллах ӗнтӗ, но предыстория кӑна вӑл. Предлитература умӗнхи подступы к литературе вӑл вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти хайлавсем. Ӑна литература теме чӑнласа май ҫук ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн Нарспи те тухрӗ, пинте тӑхӑр, ну, ҫирӗммӗш ӗмӗрте ҫырӑннӑ. Малтанхи япаласем вӗсем, ну, подступы к литературе темелле ӗнтӗ. Ку икӗ пайлӑ чӑваш литературин историйӗнче вӑл ҫирӗммӗш ӗмӗрхи чӑваш литературин историне эпир 2009 ҫулталӑк вӗҫӗнче пуҫӑнтӑмӑр. Концепци ҫыртӑмӑр малтан. Кайран сакӑр ҫул ытла ҫыртӑмӑр. Вара вот чи юлашки кӗнеке 2017 ҫулта тухрӗ. Тепӗр ик ҫул маларах пӗрремӗш кӗнеке тухнӑччӗ. Мӗн тӗллевпе ҫырнӑ тата мӗнле кӗнеке? Ҫавӑн пек калас пулсассӑн, паллах, чӑваш литератури ҫинчен малтан ҫырнисем те пулнӑ. Калӑпӑр, Шупуҫ ҫынни вӑтӑрмӗш ҫулсенче ҫырнӑ, аллӑмӗш ҫулсенче Сироткин ҫырнӑ, анчах та вӗсем питӗ кивелнӗ. Пӗрремӗшӗнче вӑл вӑхӑтри хаклавсем урӑхла пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, минус плюс тенӗ пекех улшӑннӑ. Ун чухне класс кӗрешӗвӗ пулмалла, партилӗх пулмалла тата ытти ытти те. Паянхи кун вӑл литература хаклавӗнче ун пек япаласем ҫук. Ҫынлӑх, гуманизм тата ытти хаклӑхсем. Ҫавӑнпа та ҫак историне ҫырас терӗмӗр эпӗ. Вот. Ман шутпала пулса тухрӗ вӑл регионта пӗрремӗш хут ҫирӗммӗш ӗмӗр литературине пӗрлештерсе ҫырни. Ытти ҫармӑссем те, удмуртсем те, ыттисем те ҫук-ха. Вот. Ну, мӗнле ҫыртӑмӑр ӗнтӗ? Кунта пирӗн авторсем сакӑр ҫын хутшӑнчӗ. Университетран Чӑваш патшалӑх университетӗнчен тӑватӑ ҫын тата гуманитари институтӗнчен тӑватӑ ҫын пулчӗ. Вот. Кам мӗн ҫырать? Эп ытларах хам концепци ҫырнӑ ҫӗре хутшӑнтӑм. Унтан обзорлӑ статьясем ҫырнӑ ҫӗре. Чи малтанхи тапхӑр Константин Ивановсен, Федор Павловсен тапхӑрӗ, чӑн-чӑн классиксен тапхӑрне вӑтӑрмӗш ҫулччен эпӗ ҫыртӑм. Унтан Мышкина профессор ҫырчӗ. Унтан ыттисем ҫамрӑкраххисем вара ҫырчӗҫ. Ҫакӑнпа эпир сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.